Etia rasta te bera ase de. Thaka ni yo. Oh. Hello guys. Aji bi aise de. Hello guys. Sob bhal thako koina hope kuri ase. Aji bi moi nulukhi kena ahi ase de. Pani kheti te jai ase de. Etia rasta te ase. To moikhan bosti te to etia to pani kheti la season hoi ase. Etu para kam kuri bole jai ase. Chalo, moi bhal para dikhai dibo. To morom para moi la video ke last tak sai dibi de. Chalo. Kam kuri bole jai ase. Aram para kuribo, pani kheti de. Moi tinjon jai ase. Etia rasta te bera ase de. Chalo. Kheti punji na dikhai dibo. Moi kam kina kuri ase. Bhal para dikhai dibo de. Hello. Thaka ni yo. Oh. Oh. Lo ha kare bo. Sab etia rasta te ase. Etu olop rest kuri na jabo. Aro moi etu ke log thong ke ekbar mari sabo. Etu khan sai sabi de, kina mari. Okay, guys. Paise. Sabe, moi la kheti ghor etu ase de, etia punji ase, etia punji ase. Etia lamba hoise. Etia time hoi ase de, etu hali bole. Sabe. Kunba toh bungji ase. Chalo, kam kuri bi jabo etia toh. Biya hoile bi sai dibi de. Chalo. Chalo. Upai nai. Kam kuri bole jaise, kuri bole ulabo. Chalo, kina kuri ase, moi bhal para dikhai dibo de. Eneka ase de, etu sob etu sapha kuri bole ase. Aro niche te bi notun bi ulai ase. To poila yate jabo. Chalo. Bishi gorom ase de. Guys, aji la sabji toh etu ase de, aro mas aro alu etu milai na fry kuribo. Aji toh etu ase, alag items eku nai. Etu sabji ase, aro etu bhat banai ase. Chalo. Hello guys. Etu anda ase de, anda. Ye wala chutney mas aro alu milai na fry kura laga ase. Aro etu bhat ase. Yes, sabji. Chalo, etu ase aji la items tu. Upai nai. Chalo. Bhat khabo de. Anda ase. Sabji. Etu chutney. Etu ekta pata ase. Chalo. Khabo de. Guys, upai nai. Kam kuribo etia aro. Ena ase de. Bye bye. Aro notun ola ase de. Notun. Pura kura ase. Yate bi kuri ase. Kam khatam hoise aro hey, hey. Etia jai ase de bosti. Aha. Din bi bhal nai. Pani ahi ase de. Olop olop. Etia jai ase de. Sorry. Ha, ha. Etia rasta ase. Chalo. Biya hoile bi morom pra video last tak sai dibi de. Aro support kuri dibi, morom pra subscribe kuri dibi. Chalo, next video log kuribo de. Upar te pani ahi ase.